Дорогие гисахасы информационно бери аналта хартин кирого студия Алексей Семенов Лялибин магна бюнгу бери биттен кылгастык. Россияга бир сутка эгер коронавирусунан тынчы хеттүү сагон алта кейс утулунна балартан унагыга комойогын өрүттүбеде. Пенсия уна социалдык төлөбүрдер буйга болжогон инине төлөнүктөрө. Дистанционный уйрах бастыгы неделеті қайдақ түміктен әнерер, салғы республика бұдығыр қанлық жағалар тақсықтырай. Сұнтар кәлбе ола жекергеттерге социалай солтала бұрдықтаны борын тарғаттылар. Бүйінгеттен коронавирус туынан джинг чақшылары ихетнерер Стоп коронавирус Якутии ден сайт үлетін сағалата. Байынной слуспаға сасқы хомуру жокусқа көрі толқырғар кылгас көнге тоқтоттылар. Андойдуга коронавирус тарганы татыңа бытынан дойдуга куттала соболыны хачер сүбе муньяр Владимир Путин уталып бакка туханна мерелері ылау устақтықтан сатанар ден әтті. Белінгі тұрғынан атын таз дойдуларға балығыне күннетті олар ер, ол түмігер андойду экономиката промышленный компаниялар онна датын салаларға оқсулақ болды. Оның сеттерін мүлюеннен кейі күннеғы олығы жаға ден, жайды ден біледі. Онтон Россияға бир сутка эгер коронавирусунан тынчы хеттүү сагон алта кейс утулунна балартан унагыга комойогын өрүттүбеде. Вирусунан ылжыбыттардан тогон хеттетем тенне онун күн бүгүн дойдуга 12 тынчы кейс COVID-19 вируска каптырды. Опсайда 14 кейс быхынна 715 кейс эмтенне. Маныха сахасыргер коронавирусунан ылжан балыга кирбит жонтон 2 кихем тенна, олон нугар бағаха Ленскеге 1 кихе алданғы кихе COVID-19 вируска бербит аналистыра бұғы қолуан ылла. Бұтуынан Илдархан Айсе Николай бүгін сарсарданғы брифинге ихтінер бітен. Республика салайшыты бүкін Ленскей мирінай онна сумтар улыстарын кітта бұға сібәйінан мұнняғытта, месетігер тоқ біле ұтылларын тоғыласта онна сөптағы жағалары берді. Этини Сергей Илдархан улустар икердлергер такси сыртын көмчілер туғынан әтті. Күн бүгін республикаға күйінгі соллар сабылдан әрәлдер, манығы улустарға такси сырыта тоқта баққа тұрар. Онтон ғыры тарғанытын боқсар салақ өлелер боллақ бұтына, айын солығар әме қачақтары келдердақ бұтына табылдар ден. Білет әті. Таттаған мен коронавирус өріні боқсар жағалар бұлан бұғытынан ұтылла тұралар. Бағаға алданға, оны Ленскеге бұл өріге үз кейсі тұлыбытын туынан ехетнерін тұрабын. Ол жоны күтті бір самолетінан таттықтан сылдар ұсты жон ол аяннан кәлін обсерваторға кейді. Бұл туынан бағылық Михаил Соров интервьютін істебет. Ол киргистер бұлана олырғытта көтін кәлбіт. Хоғыру өрінер оға Москва, Якутия рейсінен бір бортынан кәлбіттер. Оны ол киргистер аналистара коронавируска положительный болбут. Инянан ол рейсінен кәлбіт жоны барытын республиканский штаб чолкайдан бігіне әріпіте бағаға төбөлін. Оны ол бір тору көлттен түріттәқ Курскай Коракка өрінер оға Якутс Москва Якутия рейсінен көтен кәлләді. Оның тұн әттім әті анализ барда, оның өсі өн түрді шығылаға қаттан әмі анализ барар. Бүйінгі күнгі жокускайға коронавирус өретігар орбаланар жоны бәрверкеға, оның изоляцияғалар сіздерінен сосновый бор жеті ота болар. Манна сақасырын кейін коратығар көтен кәләшілер оның коронавируста жоны күтті 6 спыт жон кейләлер. 14 күні егер аналистары білдердері изоляцияға сыталар, кейінлер данайдарын Роспотребнадзор үлхеттері тіксерелер. Ол жоны обсерваторға ағалығыны хүрбекке кейі қатшер. Оны сәрге кейлбіт жоны ағаты жиені ұты қомыю дезинфекция түгер опсы 15 волонтер үлелер. Итенна медперсонал әме бар. Үлхеттер бәлетелерінен обсерваторға опсы сүйсүбет өт кейі бәрверкеға ден кейлбіт онтон ұлақаның ара орбалыңдан ұғылан. Оғылан тақсанлар білінгі кәңгі 14 кейі қалыла. Подтверждайдан мұт коронавирусқа, подтверждайдан мұт ғырығығы окружениттен контактный дөнерін мәнна обсерваторға қалауыды. Адыстар берілер, ол адыстаттан қомия мұт кенлері мәнна обсерваторға изоляцияға 14 күнге қалауыды. Бұл сұнның сұлбы сұрық бұт ол, оның атын именно окружениттен дейін қолырады борт өмілеттері, өмілеттен, істеуікі күдік, етек үлеттерін ағыл бұт.
Пенсия на социальной телебит дербуй габал джоганин на теленехтера. Он сэрга коронавирус утары оксухар кемгэ. Россия почтата уанна республиката пенсионной фонда бир сюбэннэн мусустар уанни кикунюгар дере бары пенсия на уанна социальной телебит дере джега дере терден берехтера. Буманна канса аны ситарилях была сонна транспорт министерства тэйян пенсия на телебит дере тиктерэ ганан правительство автобазаттан эби техниканы берді. Күн бүгін ағуын түнші пенсиялы абарыттан 6-10 түнші таққа үйе тұтта, үскөтін туғамет бірісіненнен төлөбір ұлақшы жетігер соқ болағына қос, мұсыстар 15 күнігер дере тіксерехтері. Бұл кәлер күндерге пандемия күділі қалбы жүнгі пенсияны тердекте ақпет. Қаз бідді пошталион маскалақ, перчаткалақ, антисептиктақ. Он пенсионерга, контага, ох, пенсионы. Ултаганан махтаным это правительство автобаза тигер, Минтранска, Булбияха, почтовый тигер, машины берен көмелестілер. Верегари уана науки гетин кетен көрер федеральный сулспа верақча салгы қайда барықтаған табулар. Пандемия кемегер улари күннетті кейлер сорақ регионлар верақ программатын әрді бітерігі бұхарынан оларлар. Онтан беге республика бұтыр қанлық жағалар тақсықтара дистанционы верақ бастығы неделеті қайдақ түміктенен әререй. Бұтығынан Нюргиана Егорова кәпсир. Верах министерства магнагиттан ахсыз класска дере быйылгы юрагы чеппер уна ВПР түмүгүнөн тахарыха сүмүнөрдө этинерин турар. Верах программатын кахан түмүктүрүн регион бейти барыктах. Учуталар үйрөнүүчүлөр саңа технологиялары дистанционный үйрөгөрүнү научча баглан эрелдери биттен билетти бит. Онун педагогическое сообщество болмут. Сүбүлөн барымыт, олар үйрөктөрүн салгы өтөк канады деген бахарыны ылынды бут. Пандемия кемегер дистанционна юрахтен тугун, ыксы бирси, киян кабаннахтык, бүтүн дойдурнен бара турар. Бастыгыны жере түмүктененерер, хас бир дие скола бейтигер табыгастах платформаны тобулан верти чахыныгдар. Дистанционна юрах сааланы энене учуталары уроктарын онлайн ытыр неманнан үйрөпүппит. Билигин кинилер уроктарын дискорд программаннан онна септях платформалары таланнар дистанционна ыталлар. Осколалар сүрүннән 2 хайсханан үрәли олороллар. Дистанционна конференция бәс бүгітінан учуталлар класс ай курстары арияллар. Сетевой курат электронной сүрына алыгар кем урока суығын, кем хайда хаппетті әбден келер урок материалларын келдерін хеллер. Онтон электронной урақ тәхіне матынан үрінеге интернет ресурсалары туханаллар. Үлет олороғына үлдеған ден менен аварна аврод бұл дистанционны урақ тәхіне үддәті. Оғылар хаданиларын толороллары үддік болын әп. Берет түттен тоғдеті қана оғы бәдін біреметін, бәдін темпатын тұтуған үлелдер. Надеялы ұстаты олар уйрақтарын төріппіттері меке тән көрілдер. Уроқтар дистанционна уйрақ бұғытынан баралары қаз берде жекергенге әме ұраты көсті. Бұ беге ғыл, де олар бұп бұт, намна үсіне делі болы. Да, қатты көтіктің әр әйді. Оны мандық петнесті ағы оге, еге, кемегер бұқылығар, уйрақсылығар мандық бұл бұтын ғарақын дейхәмі өл. Асқылағы ратақыны бән ұжы қайығым болдыға де ұжы уйрақ құжы бөлімінен тұғым барты бар, оны әйеға тұқты мәді әбет. Жағырылыр дұқына бағардың дағыны барыңын әргігін, бағардың дағыны ұйыған о қайыр. Ушалар кетип анык зумунан кепсин кайыпты. Мен именно интернет тууган атабын. Интернетнен ого билимге үйө огото бүтөн иши көйтү көйтүр. Бир келем экзаменерде йылдыбытан бесийин аксыз күнүттөн сагаланы. 9 класстар 2 сүрүн предмети туттарыктара күнө жыла биллелик. Бирок министерствада болгомто экзамен акластарга урулуктак ден тоголур. Онтон атын кластарга трафиги харыстан онлайн уроктары ачатарга ыңырар. Бирок программада бул аннамыт кемегер түмүктөнүйгө Рособорнадзор 9-11 кластарга эби рекомендацияны кедерин делага тахарыга. Нюргена Егорова, Жокускай. Антон Кымат элер олоргар барудуктан оборын аныр туғынан Сақасерін Айуэрақ Министерстве та муниципалитеттерге туғайының ыры тарбыта. Маныға сонтарға номно мусустар 6 күніттен испехекке келбет барудуктаны әлбе ола хуанна Кымат араңаға әме көмі оңырын әрәлдер. Сихилей сонтарда кәрсіпен демет Мария Кабилянова білімнәбет материалдар.
Билигин жега бүгін олыр өкемге қаспидді жекергенге асайдана. Қата өрегірі әйгетінен әлбі оғылық, оны үп қатшөттінен тиіммет ғылырға осқолылар, бұрдуықтарынан көмек олылыра өрілік. Светлана Степана білігін 5 сенің көрінстен олыр. Оғылыр бары осқолы өрінәтшілері болынар дистанционы өреққа олыр-олыр өрті бестебет. Онтын ғыл әбеті 5 оғыны тоторыр туыттан асасты ұсыл жар. Әйінде бұл қарынтың бір әбеті оғылыр бұтығыр асайдана. Үрі атынатын асты қынады иммунитеттірін көтеғары. Оли ен хайынғы бір әбеті дөліхөнден, шишканнан, баярканнан, арас, отынан, маханан, баранялығын, онтуын, хетемін, хүбі өкіренден, күтті, морковынан, күтті, морамын. Манны қолыр өкемге аз боп бұруағыды ұтық тұрар. Қата ұсқолыр бұрдуқтандан көмен болаларын істен, әлбе ғоа бәті саласқытын соғын түйерт оға ағынылы барды. Сонда ұсқолыр болжамы күнлерінен түріп бүттерге сайбылыңынан бұрдуқта арағын түңетелер. Ikki yüz metre kadar bulan, ikki tane 300 metre ni sava bu kategoriye kapsalar. O iki kategoriden basta kita malumuşuyduyan onda bu otuz bir engar hakkı bular körüldür künge. Onda bulan mnagadetni malumuşuyduyan agon hakkı körüldür. Sonra da Polinska liseye 216 öğrenerekten manlık kömeni 300 agon tüyü toga tuhanar. Lisey barduktanı kekke ceyaların kiniga agallargar kiniga arahan emi olarsar. Pandemi yehudak öğrenen kemge manlık kömel tongullara ohu başıgay. Тем более бұл әлбі ғоғылақ көммат ғоғыз ғылырға көмеден ота үрдәші әйделі болылағы де. Үғыл айы білген оғылыр барақсаттары сотыру-сотыру қаладейлінегі долбуыру өңіз ғынғына асамтаннағын көрдіңілер. Әбейіске сасқы кем оны күттейдер. Маныға әлбі ғоғылығырға маннық көме олыс табығастағы. Стоп коронавирус Якутии ден регионного сайта бүгін арайдылар. Бұ порталға кейрен республикаға коронавирус туынан игіднерелері сейлі көрі құтын сөп. Ол күрдік сайтқа бастатын тұрын COVID-19 вирусынан сұтылы бұд жоны қанық адырыстан ұлбыттара көстер. Оны сәргі орбаланар жон қанық жеға арарылан сұталдара ме ұйылар. Маны дағынан психологическа медицина көмөтінілерген Аллах рубрикатар бар, маңына дистанционна өрақ туынан ағы өлі терді өңілері ме келді. Оны сағымай сүріне вирус туынан джин чақчылар инфекциястан қайда қырыстаныққа сөббін ғыры қайда бастан жайыра барыта сұрылымна. Өскөзін туыға мен коронавирус туынан ұйтыла болақына One Click Chat Bot нүңі бері қатын сөп, оны волонтердары ғыры сұхал сүйсуанекке линия порталға бей сұғырылына. Республикаға мұсыстар 15 күнігер федеральны, оны республиканскай солталақ өрхінен сырыны тоқтаттылар. Олар істерігер жокусқа аллара бәстәғ алданға қандыға мәңалдан, бүлі федеральны солын бұхоқсыр бүлі өріскә омнас қатас қайысқа, қанғаласы сотты онына амма өрісірдінен солы ме саптылар. Бұтығынан Транспорт Министерсінің пресс-службата етінерер. Амаға бұйыл қар қалың болан үкелер құтталла ден сабағылығылар, онын олықта ұқтырғы әрдеттен бәлімнені үлетін үтіргі сұл сұрық тұрар. Құлын тұтар 19 күнітен амыр үскі мұғы қарарды үлеті бүгін түміктенне. Ол күрдік мұз қарета тақсыр 39 гектарда 5 участықы үлі барды. Уарай ксенофон арытығар молуыды, онына 3 өстіақ денсердері тұқтардылар. Маңлық сәретті үлеті мұғы кәбіреттер, аны саз өріскі қару өскі әбәтін инниттенің ұғылар. Күн бүгін ұрыңға аналқа мұғы әтерілен үкелер түгенігер нәхеленені сәретіге сүйіңі сылғыны үрдіксілдергі тахарыға үлелер. Оқсы әйбі бір күн үлеті бүт. Әрмонларын балдары та қарты үйілер өлбақ. Бұл өлбақта қарты үсті. Қасты күні бұғыт үсті қабыт тоқтатан кистәнін, үшасықта бұдың кистәнін әрнемміт. Бардың спеддәті бұд. Онында осы 5 үшасық. Баяны сұлыспаға саз құқымыру жүкізгі көрат өкіргер кілгіз көмет тоқтаттылар. Бұ маңдың іс құханнағы етнеріне кейін көрат баяны қамылғара Афанасис ғарап әтті. Жыңа саз құқымыру жүкізгіға мұсыстар 13 күттен болуқтаға оларын дойдығы эпидемиологическі түр ұстығыттан тоқтаттылар. Бұ нені көраттағы байын қамат үлхеттері президенттері көрсірганан кейри аннары, бары кабинеттері, қостору, анал дезинфекция сирестивелерін растауыттара, медицина қамығығатын аға кәлбіттерге дистанцияна тұтығаларығарден туғанна бәлімнені аспыттара. Бәлетін әттіға бұйыл байырны сұлыспаға үсаңа артығынша үтчет қамығығаны ағықтаға. Мен президенттер Әйге 13 жығылаға кәлбәк кетігір, жағатігір қайлар кетігір. Әйгені күтті
бигуле хетте бит сивести хектре телефоннан тахсан кахан келергитин онна ханник чехлага дере особо указания берилбитин тер дихтре дене тахмаран. Республикага Кюхмай Браханиген интерактивна калыпка ютартуунан Сахасернагай Деляхол Бухтарны Федерация табыгарда. Олата быйыл Кюхмай Браханига үгес курдук болбакка социальны сыгырылардыңы ытықтыра. Манысырга Федерация үлі коллективигер и Деляхол Бухтар үгес курдук үңірі тыллах тақсаларын білейнерді. Олынна үлі местетті орта хамнас онынан қалыра, үлі хентілі бір онны пенсия индексациялына турара, ден исқоғына үңірі тұллар болықтыра. Этін таңынан бұ ұстып кәмгейділі ақыл бұқтар сүрін сұллара, үлі әт бұрабын көміске әхін, үлі әтшілер бұғарыларын контроллағын, онына онына сөпті ағырыттары бұлу ден үйділар. Онан бұл үйімейін басты көлігер, бейге бары бұл арас социальный сейттері туғанан, оныңтан қағырты райдыны телевейдені туғанан, бұл манна үлігі жон бір аптырын көміз күйге акциялар ғытылдықтыра. Бұл күндерге онына федерация бейтін сайттығар, инстаграмыңа арас конкурстары ұйтыға, онына бұл республикалық тоқтыра үлігі жондар бары активнайды күтіргетігер ұңырабыт. Калининградская область, которая корнева бөгелегер биги бир дойдылақтар бұт Россия президент бастайына брестивилістіветін көметінен аға дойдысеретігер кірбіспіт саха бойынырғаранан памытын нектурудылар. Монумен граниттан оңғылы бұт сымарата саллаттар қорсу бұғыларын онны әрсаналарын көрдіред. Серекемегер корнева бөгелег цинттен ден атта қорат боласыл дебіт онна неместер бір бастың бөғыргөті пұндыра бид. Манна восточна прусская операция аспыт. Европа дождина хакает саха будет тергер сокота памятник было 6 апреля была будет на то тагалдыхта торжественно галдыхта это Верхоянского района там делегации Калининспите город там Москва там Калининспите Санкт-Петербург там имеет коллективта это да она эти коронавирус пандемия это было когда эти мероприятия, плановые мероприятия того года. Торжественное открытие, то на тех пандемии, бедана, комуленне, дана, аспутки, един, такой дахпут. Бүгінгі сонымыз еті көрдік сақалы тұлла информационны берілері көрергітін ұмнуман, жағатығар олар ғытын әме ұмнуман. Чәген тәптік болың, көрсеққа дейді.